Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ad awen-d-nehḍer ɣef yiwen wergaz ameqqran, qlil n win i t-yessnen, wagini d Ɛli Bennay. Ɛli Bennay d yiwen wegrawliw ameqqran i inuḍḥen f temsalt n l'Algérie algérienne, lakk d lberberisme, d amilitant berbériste. Ɛli Bennay yuli-d allen-is ar ddunit deg useggas 1917, deg taddart n Lǧemɛa n Sariǧ, deg lɛerc n At Frawsen, la commune d la daïra n Meqleɛ n tura. Qqaren-as diɣen Si Waɛli n Sinyur Iseḥnunen. Baba-s d yiwen ufellaḥ daxel n taddart-ines. Waɛli yeffeɣ deg tmurt n Leqbayel, am la plupart n yemdanen akk di teswiɛt-nni n tmurt n Leqbayel, i iruḥen, i yeffɣen di tmurt n Leqbayel, teẓram ccṛeɛ ɛeddan di teswiɛt-nni, ulac ixeddim, ulac kra. Dɣa Waɛli iruḥ ar Mtiǧa, deg Mtiǧa d Lezzayer tamaneɣt. Dinna yexdem d ajardinyi, yexdem deg waṭas n leḥwayeǧ akkit, idewwer-itt-id akkit. Zik i yekkumaṣi anaḍeḥ, i yekcem deg uqerruy-is l'idée nationaliste algérienne, nationalisme algérien. Yettekki, yadiri deg le Parti du Peuple Algérien, PPA, deg lesnin imezwura 1940. Yuɣal d yiwen uresponsable n tmurt n Leqbayel. D yiwen yettnaḍaḥen, c'est un militant dynamique. Dinna, deg Lezzayer tamaneɣt, ittekki, en 1944-nni, ittekki deg l'organisation de choc. Nettat l'organisation de choc-agi tesdifendi les responsables n parti di teswiɛt-nni. Aparti-nni, nettat yettdiriji-t Ḥmed Buda, d Muḥemmed Belwezdad, deg useggas-nni dɣa, tdizini-t-id, la direction, le parti imir-nni, comme agent de liaison i l'organisation de l'université d'Alger. Comme mi s-d-teɣli l'occasion-agi-ni, teɣli-yas-d l'occasion, yexdem après la relation, les étudiants, les lycéens n Ben Ɛeknun. Gar-asen Ɛmer Weld Ḥemmuda, d yiwen mmi-s, ɛemmi-s, n Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda, ad ten-irḥem Rebbi akk, ass-agi yesɛa-t fell-asen. Yella yid-sen diɣen Ɛumer Uṣeddiq, Ɛli Lɛanec, bien sûr Ḥusin Ayt Ḥmed, Saɛid Ciban, Ṣaddeq, Ḥeǧri, Muḥend Uyidir At Ɛemran, Mbarek Ayt Mangellat, bien sûr, l'origine-nsen akk i tmurt n Leqbayel. Bien sûr, après, wigini i d-neḥseb akka akk i tmurt, les étudiants-agi-ni, bien sûr, d Ɛli Bennay, d nutni, i d noyau, i d-ikriyin, noyau berbéro-nationaliste i d-ikriyin. Bien sûr, d nettat i yellan à l'origine, la crise berbériste, i yeḍran en 1949-nni, d ayen isellem akk i yis, bien sûr. Waɛli Bennay après, netta ara d-yuɣalen d chef politique di teswiɛt-nni. Bien sûr, d netta i d le guide n les jeunes-agi, d netta, bien sûr, ar ɣur-sen, les jeunes-agi-nni, d netta i d ameddakel, i d aḥbib, d netta i d gma-tsen ameqqran, d netta i d le guide i les jeunes-agi-nni. Bien sûr, netta i d aconseiller i ilmeẓyen-agi yeqqaren akkagi-nni i d-nebder akken zgelli. Bien sûr, i yellan d imaynuten ar domaine-agi n la politique. D netta i guidin akk i domaine-agi la politique. Bien sûr, netta i organizin deg le cadre n lparti imar-nni teswiɛt-nni. Ikteb-d Ayt Ɛemran, yenna-d yal lḥedd, yenna-ak yal lḥedd yettelḥaq-aɣ-d lweɛd ar yiwet lqahwa tamecṭuḥt deg la rue Boulines, deg la Basse Casbah di teswiɛt-nni. Bien sûr, lqahwa-agi i yettelḥaq lweɛd deg yiwen umilitant nationaliste i yellan gar imezwura i yettnaḍaḥen. Wagi, bien sûr, qqaren-as Ḥmed Ugennun, bab lqahwa-agi. Qqaren-as diɣen, isem-is Ḥmed Lɛerbi, deg yiwet taddart n Ajennat Ufilaǧ, deg udrar At Wadda. Bien sûr, la commune n Uɣrib. Bien sûr, yella yid-s Ɛumar Leɛmec. Bien sûr, diɣen Weld Ḥemmuda, yella yid-s diɣen. Yella yid-s Mḥemmed Isi Waɛli. Bien sûr, daxel inejmuɛen-agi ttnejmaɛen akka, i d-bedren la question berbère-agi, l'identité berbère. Bien sûr, ayagi-nni yeḍra-d, bien sûr, janvier 1945. Dinna i yexdem Ayt Ɛemran, i composé le premier chant patriotique en kabyle, tusemma nnacid amezwaru n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, tessnem-t akkit nnacid-agi-nni iɣenna-t Mamat Mengellat, Kker a mmi-s umaziɣ. Bien sûr, après, Bennay Waɛli ssufɣen-t-id di le PPA n TLD di teswiɛt-nni. Après la crise-agi berbériste, 1949-nni, asmi i d-ssufɣen Bennay Waɛli, nniɣ-awen, deg le PPA n TLD, deg la crise berbériste n 1945, la plupart après n wigi-nni i d-nebder akkagi deg imeddukal-agi-ines, kecmen ar le parti-nni, le Parti communiste algérien, le PCA. Comme Ɛumar Uṣeddiq, Ṣadeq Ḥeǧri, i yuɣalen plus tard d secrétaire général. Ma d Bennay Waɛli, ipréféré ad d-ikryi aparti ajdid, qqaren-as uparti-agi Parti Populaire Kabyle, PPK. Bien sûr, aparti-agi-nni ur yerréussi wara, iteddu au ralenti kan, asmi i yeddigouti après deg wannect-agi-nni, yeddicouragé, amek i yexdem, iruḥ yekkiti carrément la politique. Après, deffir wakken-nni, nnan belli nɣan-t. Bien sûr, watmaten-is, atmaten-is umennuɣ, s urafal, la mitraillette, bien sûr, ar weɛrur, imi d-iffeɣ daxel ufilaj n Daglas, deg février 1957. Ma d wigad, deg waṭas yid-sen i yadhérin imar-nni. Bien sûr, i d-ibeggen iman-nsen, ittusemma des militants amaziɣ. Bien sûr, mmuten akk s ufus CCE. D acu, ulac la preuve à l'appui f ccɣel-agi-nni. Yal yiwen amek i d-ihedder, bien sûr, ur neẓri wara. Llan wigad d-yeqqaren deg useggas-nni uqbel aproblème-nni yesɛa Muḥend Saɛid, mqalacen akk netta Muḥend Saɛid, ad ten-irḥem Rebbi, aseggas-a fell-as, tessnem akk Muḥend Saɛid. Annect-agi win yebɣan ad yuɣal, ur neẓri wara ṣṣeḥ d lekdeb. Xaṭer d lḥaǧa ur zmireɣ ad tt-id-xedmeɣ. Teẓram, YouTube yettḥasab akk ɣef wannect-agi, ɣef les ouvrages neɣ ayen nniḍen, ugadeɣ ad sɛuɣ problème, sɛiɣ déjà problème yes-sen ɣef wannect-a. Tesɛam les sources, atan xaṭer sufella kan i d-neḥka, ur nezmir ad d-neḥku akk profondément. Les sources i yellan, yella livre n Ɛli Ugennun. Qqaren-as Chronique du mouvement berbère, l'édition La Casbah en 1999. Titulé Bennay Waɛli, Souris mort en 1957. Yella diɣen yiwen n l'ouvrage, tzemrem ad tuɣalem ɣur-s diɣen, n Belɛid Ɛebban, isem-is Assassinat de Bennay Waɛli. Yella l'extrait deg-s, bien sûr, deg l'internet, wi yebɣan ad t-iẓer. De toute façon, ay atmaten, yiwen ur yeẓri ṣṣeḥ d lekdeb, aql-aɣ sufella kan i d-neḥku, nezmir ad d-nini tagi akk ṣṣeḥ neɣ tagi d lekdeb, wagi d ttarix, faut pas ad nurar yis. Ad t-neǧǧ kan i yimawlan-is, i wigad i yellan spécialisés deg wannect-agi, nekkni d imecṭuḥen, aql-aɣ nettɛawad-d kan ayen i d-nnan wiyaḍ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen. Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat, ar tikkelt nniḍen, ncallah.